Chayaykamun rimariyninchik. Chayaykamun rimariyninchik, rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasu amallulla majilla matayutanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna chaykaramuchkanchik yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan viernes 20 punchaw marzo killa 20 punchaw marzo killa kunan viernes wawqillaykuna pallaykuna imaynalla kaykanalla kachkankichik taytanchik sutinpi rimakuykuy llapallaykichikpaq yapatawan chaykamullanchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan naqa willakuykunamanña riki yaykullasunchik willakuykuna kaylawmanta waklawmanta chaykamullachkan. Yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina parakuna rikchaykamullachkan utakaykamullachkan kay punchawkunapi riki aw. Ay kunanwanqa kimsa hawaqtaña kay para afectaron nisunchikyá. Puntata wak Arequipata Arequipata aparun iskay kutita iskay kutitaraq Arequipatapas aparun y qawarqanchik kaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay sasachakuyta riki aw hasta chay nankumanpas sutin terminal terrestre chaykunamanpas yaykurusqam riki aw hinaspa afectarunña hasta wañukuykunapas karqa. Chaymantañataq qhipanta Tambo lamar Tambo San Panchota aparun mayu riki aw chaypipas huk chinkarun llaqtakunata kunankama manam limpiayta tukuchkankuraqchu Tambopi mayutaqa ñam kallarunkuña maymi purinanman porque mayupas yaqa iskay semanam ñan callenta purikurqa kaylaw waklaw callenta manam kikin ñannintachu iskay semanamanta chayraq kicharunku maymi purinanta porque chay maymi purinanmanmi machullay machu rumita llapa llantata llapa ajuta rumita churarusqa alto altota riki hinaptin manaña ni yakupas atirqañachu pasayta chaytamiki tumpata limpiarunkuña ña pasachkanña chaka ukuchantaña pasachkan primerotaqa riki chaka hawallantaraq pasarqa chaymantaqa chaka ukuntaña kay waklawtaña seguramente kay semanantin limpiankuraq riki porque cuarton cuarton limpiakuchkaraku riki kunanñataq wawqillaykuna panillaykuna kay llaki hapirun llati hatirun nisunchik aw nata wawqillaykuna Andahuaylas Andahuaylasta kunan wawqillaykuna pallaykuna antes punchaw mana tutachu chaqaya inundaron chay Andahuaylas chawpintamiki mayu pasachkan chay mayu ya juntaron kaylaw waklaw wawqillaykuna pallaykuna hinaspan ya kaqaya kaypi qawachkanchik kutichaykachisunchik qipaman kaqay qawaychik kaymi Andahuaylas mayu miki ari ña denuncia karqaña wawqillaykuna pallaykuna Arequipata aparun chay fichakunallaraq nirqaykichik kay Andahuaylas mayupas ñam iskaparuchkanña ñam iskaparun nada chayllañam faltan maschata parachaykamunqa hinatinqa pawarunqam chaqaya pawarun may autoridad pipas kasukunchu. costallatapas ajollatapas winanman karqa sapa patanman yachasqanchik hina a veces chaki timpu riki aw chirawpi llapa desmonte llapa basura chayta riki lliw winarunku chaykunapiwan mas apamusqanpiwan uf qawaychik wawqillaykuna pallaykuna calle Mayo Mayo wawqillaykuna lliw wasikunaman yaykurun kaqay manam ni tránsitopas kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna kunan Andahuaylasta tukurun riki aw runtu para chikchi parantin wawqillaykuna pallaykuna hinaptin kaqay carrokunapas negocio total wakiq wichqakuspa maqchikamuchkanku yakuta baldekunawan baldekunawan machqikamuchkanku hinatam tukurun wawqillaykuna manataq churamusqanichu videotaqa carropas pasanchu total baldekunawan machqikamuchkanku primero emergencia atendimiento videota churasunchik videokuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hola, hola amigos de Contacto Directo Noticias, muy buenas tardes, nos encontramos cerca al Pisonay, al puente de Huancabamba, donde que se puede observar, hace unos instantes terminó la lluvia granizada, inundó toda esta parte en la cual la gente está cruzando de esta manera, algo peligroso la verdad. Toda esta parte se inundó. Estamos cerca del puente Pisonay, desde la provincia de Andahuaylas. Hola, hola, los que recién se están conectando, muy buenas tardes. Nos encontramos cerca. Hay un tráfico horrible. Purinñachu tráfico Justamente por esto. Kayqa pasasqa para pasaruptinña kayqa para pasaptinqa llapa chikchi parapas kuchunkunapi hinallaraq monturayakuchkan ruyaqllaña waqay. Toda la granizada que se acumuló y quedó acá, mira. Esa parte de allá está peor. Y aquí los vecinos también resultaron afectados. Están sacando como pueden el agua de sus viviendas a través de baldes, recogedor, escoba. Hola, hola, los que recién se están conectando, nos encontramos cerca del puente de Huancabamba, donde que como se puede observar se ha llegado a inundar casi toda la pista. La gente no puede pasar, las personas del otro lado hasta aquí, así que se tienen que dar la vuelta todavía por la feria. Kay nariku wawqillaykuna corrichaykachisunchik masta. A ver, maschata corrichaykachisunchik. Kaqay tukuymi. De Huancabamba. Okay, hasta tran imaninku congestión vehicular karun, a ver, pasasunchik maschata. Como se puede observar. Waqay mayu chawpinta ichka llaqta chawpintami mayu pasan. Pero kikin llaqtataya chay para tukurun nishuta riku wawqillaykuna pallaykuna. El agua que entró dentro. Wasikunamanpas yaykurusqami waqay pichakamuchkan wasimanta. Negocio, negocio. Llegó a afectar materiales personales del caballero. De... Como se puede observar, allá también están tratando de sacar como pueden. Ha habido varias viviendas afectadas, como se puede observar, entradas adentro, ha malogrado. Aquí también, como se puede observar, de la mamita, su negocio lo ha llegado a inundar, se ha llenado de granizada, como se puede observar, todo. Están tratando de sacar como pueden y salvar también sus productos para que no estén, para que no se lleguen a afectar tanto. Y el joven le está ayudando. Granizada, y el caballero está sacando como puede también el agua de su vivienda. Esto es cerca al puente Huancabamba, donde que también no hay pase para pasar al otro lado de la pista. Señores de Santa. Hola, hola, no sé. Los carros también. Ahí está, más avanzachisunchik. Y salvar algunas cosas también. Riki wasi No se ukuman malogren los winarusqa productos. chikiparata. Wasi ukumanpas pararuchkan. Esto es en Andahuaylas, lo que trajo la granizada. Fue una fuerte granizada hace unos instantes. Acá también el caballero ha sido afectado. Está tratando de sacar como puede. Señorita, camina, tengo Camina y señorita reportera. Ya, vamos a pasar, vamos a buscar otra Reportera pues harkaron purikuqta. Ah, También el camina y papito. Hay señorita. varias viviendas que han llegado a ser afectadas. Uno es por este ciudadano. Todo esto. Uno de los puntos que también Ari kayna uqllaykuna pallaykuna pasakurullan más video kachkan. Qhawarisunchik completota uqllaykuna pallaykuna kunan kimsa llaqtataña. Primero Arequipa, chaymanta San Pancho, kunanqa Andahuaylas llaqtata waqay pararisqan hora, parasqan horam kay. Hukninpiqa riki ña usharuptinña ña limpiakuchkankuña waklan purikusqa mayu. Hinaspan lliw wasikunamanpas yaykurun rikaw. Carropas hinatam purikuchkan waknapi. Ari mana pinsayta riki wawqillaykuna pallaykuna huk videota cambiaykusunchik. Kaynata rurarun Andahuaylasta. A ver, kaypipas. Bueno amigos de las redes sociales, esto es lo que ha pasado en Andahuaylas, Pochjota. Ha habido un fuerte granizado, como ya todos saben. Ha habido inundaciones, casas por acá, casas, viviendas, como ustedes pueden estar viendo, han sido afectados. Todo lo que es Pochjota, altura de los Libertadores, necesitamos ayuda a las personas que tengan motobomba, motobombas acá necesitamos a la altura de Puma de Piedra, motobombas o maquinarias de repente, así como retroexcavadoras, por favor, necesitamos ayuda a todos los amigos, vecinos que tengan motobomba, que tengan motobomba, necesitamos ayuda acá por altura de Puma de Piedra. Wasita, negocio De esta manera, amigos, inundado. Necesitamos apoyo por este lado. Como ustedes pueden ver, ha habido inundaciones, amigos, la fuerte granizada que ha habido por acá. Esto es Libertadores, la carretera. Ha habido inundaciones, amigos. Todos los... Se ha colapsado, amigos. Los vecinos hemos tratado de hacer pasar, pero no se pudo y necesitamos apoyo, amigos, Andahuaylas. Abajo se ha inundado 1,5 metros, 2 metros. Así está la situación, amigos. Esto es Andahuaylas, ha habido mucha granizada y lo cual todos los alcantarillas han colapsado. Los vecinos a puro pulso estamos ayudándonos acá. Acá se ha atascado una moto también. ¿Qué fue, vecino? Mucho, ¿no? Ah, madre. Una vez más, a ver. Necesitamos maquinarias, excavadoritas o motobombas también para sacar agua. Esta parte es altura de Puma de Piedra, amigos. Todo lo que es parte abajo de lo que han sufrido fuerte. Más adentro hay más. Esta es la carretera nomás todavía. A ver, invitamos a los amigos. A los amigos de bomberos, por favor, con motobomba. Motobomba se necesita. ¿Está vecino cómo está? Pucha, vecino, total. Mi esquina la hemos logrado, vecino. Ah, Una todo, hectárea. todo. ¿No puedo dar un apoyo, vecino? Hay que seguir solicitando, vecino, estamos Porque al otro informando. Acá del UAP, Ya. tengo un grandazo aquí, ¿no? Y total está. Así como pueden ver, amigos, invitamos por favor a las personas, a los bomberos, por favor. Estamos a la altura de trabajar a puro pulso. Libertad, vecino. Acá necesitamos una maquinaria, por favor. Señores autoridades, urgente. Acá Libertadores, amigos, necesitamos moto pentola. Ah, su macho, qué Mototapas frío. Waqnatam aquntinta waka lliw ruyaqllataña patanarusqa chullukunqa A los amigos bomberos, por favor, por este lado también. Sota, Por este lado. Granizada tukurusqa huk laykuna. Allá también hay. Se ha inundado igual. 2 metros allá adentro está igual una casa. Carretera ukunlawpi wasikunata, a ver kayta qhawapaykusunchik. Aunque manachu kaypi rikukunchu, vamos a arreglar esta partecita. Ahora sí, chaypi qhawachakuchkanña. Wawqillaykuna paykuna kay carreteramanta kay foto tomachka o videota nisunchik kay ukunlaw. Kay yachasqanchik hina rikaw carretera ukun nisunchik. Porque carretera hanan chayta qhawarunchikñam, ñam chaykunapas wasiman yaykurusqa rikaw. Ah, la, la. Riki hurqumuna kachkan motobombawan. Invitamos a ver a los amigos que tengan una. Wasimanta una tienda igual allá también. bombeamuna pallaykuna. Huk videotawan huk videotawan churaykusunchik. Llaki pasaron kunanñataq Andahuaylasta. Chay chay parasqan hora wawqillaykuna pallaykuna. Parasqan horam kay, callinta waknaña rikuchkan ruyaqllaña hawayuq. Aw. Total chatam riki mayu rikuchkan waqa riki wasiman pasakuykuspan lliw aparun. Entonces kaynatam Andahuaylasta rurarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tiene audio esto. Está colapsado todos los desagües. A ver, uyarichiykusunchik kantumanta. Ha colapsado todos los desagües. El agua está ingresando a los domicilios. Bueno, amigos de las redes sociales. Bien, entonces kay videota qhawaspanchik comentasunchik haynatamiki kay Andahuaylas tukurusqa wakna patarayakuchkan kay ñaqa nisqaypi hina kaymanta kay ukulawman wasikunaman lliw yaykurusqa hinaspan lliw travesaron rikaw mana wakmanta riki kanchu uralawman pase, o sea nisunchik un desagüe, un kayna parakunapa chay purinan wayqu mana kanchu hinatinqa riki wasikunaman yaykurun rikaw. Entonces kaypi incluso kaqaywakus hinalla qucharayakuchkan wasipi maymanma lluqsinqa wak yaku porque no hay salida uralawmanqa mana kanchu lluqsinanpaq. Ay necesariamente motobomba rikaw. Ari kaynam pasakurun riki kay Andahuaylas lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Andahuaylasta riki kaynata ruraron y mana Andahuaylatachu wawqillaykuna llaqtanchikkunatapas igual. Quinua llaqtatapas chaqaya tukurun wawqillaykuna pallaykuna kawsaychakunata kaqaya riki machu machukunaraq aqaya riki granizada wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad de Chihuampampa, Patasuyo y Sarhuapata. Kay quinua uranta riki wawqillaykuna pallaykuna Chihuampampa, Patasuyo, Sayhuapata chay zonakunata riki kunan afectarunman kasqa riki kunan ñaqa miki tardichata riki parachaykamuchkan nishuchata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay afectaron riki kay quinua lawtapas mana chayllachu hina kay Huamanga llaqtatapas riki wawqillaykuna pallaykuna igual kay sector maylaw sectortataq kay churarun Huamangatapas kay igual churarusqataq manam kay ñuqapa lawman kay Belén law kay Diálogos Libertadores lawmanta mana waklaw Natachica wak Andrés Avelino Cáceres terminalta chaypichik kunan churarusqa. Pero mana inundaciones nada nada. Chaynallataq kunan tardetaq riki churarun wawqillaykuna pallaykuna allinta kay Chilcas lawtapas, Chilcas entonces kay Quinua y Chilcas chay iskay distrituta riki wawqillaykuna panichallaykuna kay afectaron kay granizada. Kay riki llapa tarpukuyta wawqillaykuna pallaykuna justamente ña riki autoridades de la Municipalidad Distrital de Chilcas a la mar ña riki willakamunkuña hinaspa kay sarachakunata parwallapiraq kachkaqtamiki tukurusqa kay kaypi habaschakunapas duraznuchakunapas lliw taspirusqa riki plantakunallaraq kachkasqa igual riki tukurusqa kawsayta. Kaymi kay willakuy chayamun desde la Municipalidad Distrital de Chilcas wawqillaykuna paykuna. Paykuna riki kunan kamas para pasaruptillan Defensa Civilmanta antes viernes rikaw viernes hinallaraq llamkarqaku sábado domingo riki suyana karqa kay nata riki kay Chuschilawta manachu qayninpa pararun bien sabadota sabadopaq hinaptinqa sabadopaqa ya o viernes tarintachusmi mas tutachaña nisunchik chaypaqa ya pasakunku Defensa Civilpas lunes kamara seguro lunestaña riki chay ficha chay sasachakuy kasqanta riki informeta presentakurqa kunan Chilcasmantaqa riki kamaslla pawarin hina kikin Chilcas llaqtataqa kaypis habaschakuna wawqillaykuna paykunaqa institución educativa igual inundado y a la vez wak granizado tukurusqan riki quinuachatapas quinua tarpukuytapas kaynatam ruwarusqa ayta kaytaqa hawantañam pasarusqa lluqlla riki wawqillaykuna pallaykuna ima kaypipas wakna kachkan riki papakuna total kay ruyaqllataña ruwarusqa kay hasta carropatapas vidrionta pakirusqa carropas mana vidrioña kachkan kaya kaypi lliw huertachatapas igual tukurusqa kay biohuerto ruwakusqaku seguramente alguna asociación chay biohuertonkutapas tukurusqamiki kay carretera carreterapas igual kayna llapa chay manguerakuna churakusqanku chay riego tecnificado uf chaytapas lliw kuyuparachisqa riki chaytaqa allichakunqaku allimantañachiki ayta carreterakunatapas lliw sanqaparusqa mana carro purinanpaq normalñachu kaypi riki técnico de la municipalidad de Chilcas motonpi riki corrikachaykamurqa apurawman riki punchawllaraq kasqanrayku kay ñankunatapas tukurusqami riki hinaspa lliw sanqaparusqa kaq kaypi riki kanaman riki kallaykurusqa riki lluqllaw wasiman chakraman chayta riki wawqichanchik tapakuchkan wakmanmi kaynata kallaykuspa afectaron nispa chakatapas lliwmiki ukunta taparusqa kay hanalaw mana kanchu chaka hawantaña mayan yakupas purirusqa riki kay necesita descolmatación nisqanta riki hay diferentes fotos. Entonces kayna kay Chilcas lawtapas rurarun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan punchaw, kunan viernes, viernes justamente kunantaq riki kay otoño riki aw, otoño riki chaykamuchkan kunan punchawta riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver kaypi otoñomanta riki rimarisunchik. Oficialmente el 20 de marzo horantaqa ima horataq chay, a ver, comienza 20 de marzo nispalla niwanchik. Exactamente, a ver, viernes 20 de marzo a las 9 de la mañana, oh, 9 de la mañana. Entonces, kunan punchaw 9 de la mañana taña otoñoman yaykurqanchik wawqillaykuna pallaykuna. 9:46, casi 10 de la mañana. Chayramanta ña kachkanchik otoñopiña, manaña primavera, na veranopiñachu. Primavera nichkanchik, verano, primavera pasaruñamiki, primavera, verano, kunanqa otoñomanña, tercer estación ninchikchu chaymanña, chaymantaq invierno, invierno tukupasunchik. Entonces, kay último aviakuchkan rikaw. Total afectaron riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq chaynallataq kay llaki willakuykunata saqispanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay Viñacapi rikaw toro yaykurusqa misaman wawqillaykuna pallaykuna. Entonces misakuqkunatapas lliw mancharachispa kay toro lluqsimuchkan iglesiamanta. Nayuqmi kasqapas, waka waskayuqraqmi, waskantin yaykurusqa kay Viñacapi pipa turuchanraq chay rikaw. Justamente kunan viernespi siempre kan misa riki wawqillaykuna pallaykuna, pero nin riki kaypis kan fiesta, chay actividad taurina nisqan. O sea, toro pukllay, toro pukllay kunan karqa rikaw. Ay, justo chay toro riki escaparon lluptiruspan riki wasiman yaykururqa riki punku kicharayarqa chayman yaykurun riki qhawasqanman riki iglesia ukuman. Y justo chay punta kachkarqaku hinaspa ayqirqakuña riki lluqsikamurqakuña wawqillaykuna pallaykuna. Loco toroqa riki lliw waqra imarunmanpas karqa riki. Antes mana kanchu ni heridos, mana ni pitapas waqrasqachu. Torochallaqa yaykurusqa misaman riki o misakuchkaptinku nisunchik. Chaynata riki chaynallataq kay Huanta nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna Huantapi wañurachisqaku huk wawqichanchikta riki wawqillaykuna pallaykuna kay comunidad de San Luis nisqanpi. Mana riki sutin, sí, kachkan sutin, paymi kasqa David Laurente Tueros, familia Laurente. Payta miki wañusqata tarirullanku. Payta riki balawan riki baleaparullasqaku kay San Luis nisqan kay Huanta lawpi. Ña riki autoridadkuna asuykunña hinaspa riki taqwichakuchkankuña imaynanpi chay pasakurqa. Seguramente ayllukunatapas tapuchkanku amenazata chaskirqachu manachu, ima llamkaypitaq pay karqa chaykunata rikaw. Kay wawqillaykuna pallaykuna narikaw kay Huantapi balearullasqaku. Chayñataq riki chayñataq vía Los Libertadores, vía Los Libertadores, accidente wawqillaykuna pallaykuna. Empresa Nairo, mamallay, mama ima empresakunachu kay Huamanganchikman hamun. Chaqa chay empresa Nairo wawqillaykuna Conetaman winakuruspa puytikurusqa. Antes mana wañukuy kanchu, antes Conetallaman wawqillaykuna pallaykuna, Conetallaman. Solamente querella rika wakin nishuta riki ñitinakurunku chaylla pasakurun nin wawqillaykuna pallaykuna kay empresa interprovincial Nairo riki más o menos iskay hora achikyay pachata chay puñuysanchik chaytaqa ruwarun aw. Iskay horas achikyay pachataña kay Huaytará nisqan lawpi kay pasakurunman kasqa. Kay carro riki Limamanta lluqsimusqa chisi tuta wawqillaykuna pallaykuna chisi tuta lluqsimusqa y kunan kay achikyay pachata riki iskay hora achikyayta riki kay Huaytará lawpiña kay accidenteta ruwakurun riki Conetaman yaykurus. Chaypi riki pichqa kirisqa kanku tumpa grave niqkuna. Wakiqninkunaqa tumpa mancharisqalla riki, manchaylla mancharikunku. Tumpata riki kaypi mancharisqa kaspanku seguramente reclamokuna kachkan riki aw kay carrota kay empresata manam chay empresa Nairota riqsiranichu ima sutiyuqkunan chay empresakunapas rikurikaramun. Entonces hay accidente wawqillaykuna pallaykuna antes riki mana kanchu wañukuy. Y justamente kay accidentes pasakuchkan y tumpachkanchik riki aw manachu huk watapas kay rumi chakallapiña kay kay Huamangaman chaykamuchkaspaña kay sector Vinchos aw sector Vinchos Rumichaka kay Apacheta kay lawllanpiña manachu chay Cruz del Sur puytikurusqa chaytam nichkaraku por culpa de la carretera nispa nirqanchik wawqillakuna yuyachkankichikchu aw ña pasaron iskay o kimsa wata imaña aw chay Cruz del Sur chay puytikurusqa igual por culpa de la carretera wawqillaykuna panichallaykuna. Y kunallan kay Vía Los Libertadores-man kutimusunchik kay huknin willakuytaraq riki aw igual kaqay kay huk accidentepas pasakurun o kay Andahuaylas man ñanpi kay sector Pallqa sector Pallqa chaymansi riki kay cercallan kachkan kay Ocros wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay centro salud Ocrosmanta riki kay personal salud pawarimurqa hinaspan riki yanapaykullanman kasqa pasajerokunata. Manas kaypi wañukuy kanchu chaypipas todo kirisqalla. Allin suerteruyuqraqchi kanku nisunchikñaya que aunque mana chayqa riki suertechu pero chaynan pachataña niykusunchik riki aw mana tanto kay Vía Los Libertadorespi tanto kay Andahuaylasman rinapi kay Ocros chay cercanpi mana wañukuy kanchu solamente kirisqakunalla aw kirisqa riki aw takakusqa seguramente wawqillaykuna panichallaykuna. Hukpas accidente wawqillaykuna pallaykuna kayqa manañam kay carreterañachu sino tren tren machum puytikurusqa wawqillaykuna pallaykuna llapa qipintin. Chay ima qipiyuqtaq karqa chay llapa mineral qipi wawqillaykuna pallaykuna chaypam sutin riki aw descarrilamiento. Chay pasakurun wawqilla chay tren machuqa riki una unayña aw kay trenqa imaynanpi chay descarrilakurunman karqa porque seguramente kay parakunawan chay riel riki manaña sitionpiñachu. Hinaptin chay llasaywan riki aw basta hukllan riki lluqsiruspan puytikurqa wakiqkunapas qatiykunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaysi pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna aw qayna punchawraq kay sector Peña Llorón nisqanpi kay carretera central nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Chay trensi riki purisqa chunka vagón nisqanwan. Kaqay kay puytiraykuchkan mineral qipi. Manas wañukuy kanchu, manas ni wasimanpas chayanchu porque purunpi riki wawqillaykuna purunpi. Mana ni chay maquinistapas maquinistatapas imapas pasanchu. O todo tranquilolla, solamente daños materiales chay cargallanta riki o lliw wikateron. Chayta chiki seguramente kunan punchaw allicharqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaytaq sayaykachispa kutiykachispa kaqlla riki aysarikunqaku trentaqa hinallataña vaciollataña riki aw. Hinaspa allichaykuspaña kutirimunqa riki aw. Lliw volquetekunallami kasqa kaypi qawachkanchik puro carga de minerales. Lliw tolderachayuqkunam kasqapas chay mana usurusqachu wawqillaykuna pallaykuna. Nin riki aw pachak chankaritas ripukunman karqa nispa riki aw. Incluso huk vagón wichiykunman karqa ukuta, pachak chankariyta nichkan kaypiqa. Pero mana niwachkanchikchu wawqillaykuna pallaykuna. Solamente daños materiales yachasqanchik hina kay todo pisanasqa riki, pisanasqa, pisanasqa y sapa vagonpiqa todo material riki hamurqa. Bien, chayñataq kay Vía Los Libertadoresman kutirisunchik wawqillaykuna pallaykuna, chaqa nichkanchikña kay Vía Los Libertadorespi kaqaya puytikaramun kay sector Huaytará nisqanpi. Kay nari kay wawqillaykuna pallaykuna kay carro kay empresa Nairo. Kay Vía Los Libertadoresmanta rimayta aminchikñam, pero igual manam amispapas qunqananchikchu, hinallam hikutananchik. Imata? Porque kay Vía Los Libertadorestam ruwananku musuqta riki wawqillaykuna pallaykuna. Haykapikamataq kay Vía Los Libertadores kayna accidente, accidente, tuqullaña. Gobierno regional cada rato fotopaq, videollapaq allichachichkani kaqaya nispa fotota, videota, fotollo tomanakus, video tomanakuspan publicaykaramun, ya Vía Los Libertadores allichachkan gobierno regional. Semanamanta, iskay semanamanta allichasqanpas kanñachu, porque allpachallawan, allpa chaypi wakpi susiqa. Riki, chay mana sumaqtachu riki, chay breatapas tallinku riki, chay asfalto nisqanta mana sumaqtachu tallinku, seguramente chiri ima mana sumaqtañachu hapin. Hinaptin riki chay hinaykuptinkupas kaqlla tiqpakurun, hinaykuptinkupas kaq tiqpakurun. O quizá chay hinasqankuqa aguantachkanraqpas, pero huk lawnin, huk lawninku, huk lawninkunaña riki pakikamuchkan, tiqpakamuchkan. Y Vía Los Libertadores huk ratullapaq allichanku wawqillayku, huk ratullapaq, ya. Y chayrayku kay lunista wawqillaykuna pallaykuna lunista kanqa paro de transportistas. Y kay paro transportistas kanqa justamente wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores allichasqa kananpaq. Kay Huamangapi diferentes rutas o servicios de transporte urbano o interurbano chaypas manas kanqachu. Chaqay paykuna nichkan riki, ruta 1 al 20. Ruta 1, 2, 3, 4. Mana trabajanqachu kay lunista wawqillaykuna pallaykuna. Kunan transportistakuna yaykuykun paroman. Bueno, mototaxikuna seguramente llamkanqaku rikaw. Kay paro interregional manam Ayacuchollañachu. Kay paropi yanapakunqaku tanto kay Ayacuchopi puriq transportistakuna, Huancavelica, Huancavelica lawpas wawqillaykuna pallaykuna seguramente chay chaypi riki paykunapas plantonta ruwanqaku, ya sea Huaytará o Rumichaca, Junín. Sí, es cierto, Junín wawqillaykuna paykunapaq carretera central, pero kay Vía Los Libertadortapas utilizankumi kay zona Braem wawqillaykuna pallaykuna, Braem kay Junín lawmanpas pertenecichkan, mas uku lawkunamanña rikaw, igual kay San Panchotami kay carretera richkan. Y chaynallataq Apurímac, Apurímac, si bien es cierto, Apurímacman kan iskay ñan, hukmiki kay Vía Los Libertadores, hukniñataqmiki ruta Nazca, chayna riqsisqa rikaw, ruta Nazca. Ruta Nazca Puquio de frente Andahuaylasman chay chayan rikaw, de frente kikin Apurímac llaqtaman, mana Andahuaylasmanchu. Entonces kay mientras kay Vía Los Libertadores riqninñataq de frente Andahuaylas, Andahuaylas Apurímacman, entonces chawpipi tupanakunku Apurímacman ristinña. Huk lawchu Apurímac, huk lawchu anda, sí, wawqillaykuna, Andahuaylas, Andahuaylasqa kay chimpallan cercallamiki. Kikin Apurímac, capital de Apurímac, Abancay, wak lawpiraqmiki kachkan wawqillaykuna, karucharaqmi Andahuaylasmantaqa. Claro, Andahuaylas es provincia, Apurímacmi región y chayñataq Apurímacta hina capital, capitalninqa wak lawraqmi, mana riqsiqpaq rikaw. Parece que iskay llaqtamantapas sapaq sapaqmanta rimachkaswan hina, sí, exactamente, iskay llaqtama, sapaqma. Apurímacqa waklawraqmi, pero como región Apurímacman pertenecen Andahuaylas. Pero como capi imaynan kay Ayacucho, Ayacucho es región Ayacucho o departamento Ayacucho, provincia Huamanga y distrito Ayacucho, ¿no? Chaynamiki, ¿no? Entonces hablamos chaynalla. Entonces paykunapas igual ruranqaku, kay Huamangamantaraq tukuykusunchik. Ruta 1 al 20, hasta 21 chusmi rutaqa kunanqa, pantaramunkuchusmi kay, hasta el 21, 21 pues kanmi, ¿no? Paykunas kay desde las 00 horas lunes manta, lunes punchawta nisunchik mana llamkanqakuchu, así que kunan punchawcha diferentes autoridades, tanto municipalidad de provincial Huamanga, municipios distritales, qhawaykunku, kay Huamangapiq chakillawanpas rinqakuchik llamkapakuqqa, pero diferentes instituciones chaykunata qhawarinanku rikaw, seguramente tardeanqaku, punchawyanqaku, mana carro kasqanrayku rikaw, motokunatapas riki purinanta sichu movilizakunqaku hinaspa harkarqarinqaku. Acaso chay empresakuna rutakuna sayaruyllachuma? Plantonta ruwarunqaku, hinaptin moto purikuqkunatapas taxi purikuqtapas harkanqaku, hinaptin chaykunam chay problema riki wawqillaykuna panaykuna. Paykunalla sayanqaku chaynaq taxipiña, ruta este moto taxipiña, o moto linealpas taxita ruwanku riki, chaypiñam pasakusqa llamk'aqqa, manam punchawyasaqchu punchawllaqa imanana ninapaqchu riki wawqillaykuna panaykuna. Ya, entonces ahí está, no va a haber ruta. No, chaynallataq Abancay lawpi, igual kay Sawino, Sawintu Chaka nin, hina waka Abancay Andahuaylas lawpi Sawino Chaka, chaypis kanqa bloqueo, ña kaytaqa willakamuchkan ña, así que policiakuna yachaspaqa chayman movilizakunanku rikaw. Entonces hina Abancaypipas kanqa, hina Abancaypipas mana kay Vía Los Libertadores-llapichu, kay Ayacuchopipas kanqa total paralización, porque kayqa paro macro regional chaqa nichkanchik. Aw, Huancavelica, tawa, tawa, punta kaq Huancavelica, Junín, kunanqa Ayacucho y Apurímac. Cuscoqa manaña, Cuscomanqa riki wakiq kayninta, wakiq Nazcanta, munaspaqa Arequipanta. Cuscopaqqa ñanninkuna kakuchkanñami huk lawninkuna rikaw. Entonces chaynapi paykunaqa manaña riki yaykunkuñachu, aunque paykunapas beneficiakunma. Pero igual manaña yaykunkuñachu. Pero kay yunka, kay Braim wawqillaykuna panaykuna es parte Cusco. ¿No? Pichari, ¿no? Kay Napa San Pancho chimpan rikaw. Kaynintami rin riki wawqillaykuna panaykuna, y paykunas beneficiakunmi, por lo tanto parota ruwananku paykunapas. Mana kaypi Brainmanta rimankuchu. Brainqa riki ruwarunkuñam parunkuta rikaw, justamente kayninpa ruwarunkuña hasta chay Provías responsabilidad renunciarachinku rikaw, renunciaku manchaqa seguisaqku niptin manchakuyllamantaña wiraquchaqa llaqta masi kasqanrayku rikaw renunciakurun, hina llaqta masillanku karqa rikaw, renunciakurun rikaw, paykunaqa ñam puntarunkuña riki parurunkuña, kunanqa manaña ruwanqakuñachu. Entonces ahí está paro indefinido nichkan, manam kayqa nichkan paro de 24 horas, paro 48 horas, 70, no, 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 mana kaypiqa lunesllata nichkanchu, sino lunesmanta qallarinqa nichkanmi. Mana lunesllata paro nichkanchu. Kay rutamantaqa niwachkanchik, isusiqa rutamantaqa rutaqa llamkanqa, mana lunestaqa llamkanqachu. Solamente niwachkanchik riki lunes no habrá, lunesta mana kanqachu. Lunesllata kay ruta 1 al 20 kay Huamangapi llapan chay ruterokuna mana llamkanqakuchu. Porque paykunapas kay Vía Los Libertadores a veces chay carrerachata hapirullасpapas beneficiakunkumi chay campañakunapi runakunata pusakachakunku kay law wak. Bien. Chay nichkanchik rikaw kay emergenciaman yaykuchun kay Vía Los Libertadores tramo Huaytará Ojoyo Ayacucho. Tramo Huaytaraujo, kaymiki kay zona Huancavelica. Nichkan pésimo estado. Chaynataq eliminación del impuesto selectivo al consumo en combustibles, porque combustible yachasqanchik hina wicharikurun, manaña chayta pagayta munankuñachu, aw chaynapi menos yananpaq, menos 18%. Sichum nisunchik ya 100 soles, tallikuchunku 100 solespi. Menos IGB 18% hinaptinqa 82 solesllataña paganqaku. Chay 18 solesta qichuptinku, rikaw. Chaymi chay impuesto selectivo al consumo, ICR nichkan, pero al combustible, combustible llama, manam kayqa IGB chu, es ICR, huk huk preciochusmi chayqa, manachusmi kay IGB 18% chu, chayllataqa averiguaykuna haykay kachkan chay impuesto selectivo al consumo. Chayllataqa kaypiqa mana IGB chu nichkanchu, sino ISC. Chaynataq subsidios kachun, estabilización de precios kachun, nispa. Kay parowanqa afectasqa kanja rutas Abancay Andahuaylas, Abancay Aymaraes, corredor vial Lima Cusco, ambos sentidos. Entonces kay llaqtakunaman riqkuna kay lunes punchawta sasachakunqaku, chaynaqa mañam domingo tardita Limamanta lluqsimunkichikñachu wawqikuna, panikuna, limeño llaqtamasiykuna. Limeño nichkaykichik porque a veces Limata riruspamiki yo soy limeño nichkankichikña rikaw llaq chay puka qaytuta haywamuy nispa nichkankichik mistichapiraq. Entonces paisanunchikkuna riki Limata illachkankichik quizá imamanpas aman domingo tardeta lluqsimunkichikñachu porque manam chayamunkichikchu. Yanqataq chay ñanpi hakapakuchkawaqchik yarqaymantapas imamantapas. Va a haber bloqueos, ¿ah? Qayninpa ña rimarqanchikña wawqillaykuna panillaykuna y kunanpas yapachkanchik rikaw. Entonces ahí está, ¿no? Paro, paro ya está. Wawqillaykuna panillaykuna, solamente falta comunicado de ruta o zona Huancavelica. Huancavelicapas riki rurarqakuñam paykunapas, pero igual mana Vía Los Libertadorespaqchu, sino kikinku lawman ñan rinanpaq, pero igual paykunapas yapakamunankumiki, paykunapas beneficiakunmiki. Ahí estamos, wawqillaykuna panillaykuna. Chayñataq riki chaynallataq, a ver, uranchik kachkasqarqa, rimachaykusunchik ya kay. Wawqichanchik mamallay, mama tayta Isaco Roa paymi riki qaqata pachak chankarita wichikuykusqa. Warmallaraq kaspach aguantaron rikaw, 35 watayuqlla kasqa, warmachallaraq rikaw, manaraq kayqa riki allin puquyllanpiraq kachkan, chaychik aguantaron porque machuña payaña kaspaqa wañukunman karqa rikaw. Kay sector Sirwilayuq Pumakanchi nisqanpi wawqillaykuna panillaykuna kay pasakurusqa. Chaysi riki rikuqninkuna willakunku hinaptinsi Policía Nacional Perú chaynataq Comunero, Seguridad Ciudadana paykuna riki wawqillaykuna panillaykuna rispanku yanapaykamullasqaku seguramente warkunakuspa riqurqumunku waqaywan qhipiwan riki qhipiwan ni carreterapas kanchu riki hurqunakamuchkanku. Nichkan riki yaqa huk hora puririraqmi chakillawan chay comunidad Saywa nisqanmanqa nichkan riki chay Apurímac lawmi chay kay hatun mayu Apurímac chay alto altonsi chay llaqta kakun o chay zona kakun nisunchik kaypis claro llaqtapas kachkan ya. Antes rescatistakuna riki chay camillakunawan chaykunawan rispaña riki ataykuruspa wiraquchata todo qhipi riki todo chakillawan apamullanku emergencia hasta centro de salud. Mamallay mama grave kachkan nichkanmi aw. Diagnóstico traumatismo encefalocraneano severo niwachkanchik. Severo riki grave ninan wawqillaykuna pallaykuna porque kan kimsamiki leve, moderado y severo. Entonces severo ninan grave kachkan riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaynallataq chaynallataq hinallaraq kay Huamangapi wawqillaykuna pallaykuna grifunchikunata autoridadkuna hawakachaykullachkanku. Allinmi allinmi hina hawakachaykuchunku porque grifokuna nishuta wichariykachishkanku riki precionkuta. Chaqa riki kay grifo iskay grifo. Kay Jesús Nazareno nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna nishuta subirachinmanku kasqa riki chaypam sutin especulación de precios chaymansi riki inspectores chayaykullan hinaspa riki chaypi tupuykarinku riki normaltachu rantikuchkanku manachu ciertochu subirachinku manachu seguramente quejakuna karqa riki aw porque chay precionpas chaynallataq chay hayka tallisusqaykipas chay willpuypas librichallapis kanan fácil qhawaylla mana pakasqachu riki aw chaykunatas qhawarinku quizá chay litropiqa riki litrotaq pakarunkupis hinaspaqa siminkupa kamantapas cobrakuchkanku manam kaynam pero chaynallataq karqa manam kaynachañam nispa riki aw porque chay letrero yachasqanchik hina riki aw hayka cuestasqanpas hatun sumiki warkurayan riki punkunpi chay grifokuna yaykunapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero nin riki aw según kay autoridadkunapa qhawarisqanmi hina manas documenton completochu mamallay mama chaypis kachkantaq. Mana documenton completochu nin. Mana kanchu certificado de defensa civil. Mana kanchu libro de reclamaciones. Hinaptinqa ya yiki Indecopi paykuna yiki chayta qhawarichkanña. Sichu mana kanchu licencia funcionamiento chayqa grave riki aw huk delito riki wawqillaykuna pallaykuna mana chay precio subichiyllachu riki aw. Entonces ña riki autoridadkuna riki churaykunña ya tanto punchaw kachkan riki kayta regularizaykamuy nispa siempre riki wawqillaykuna pallaykuna mana de frente sancionastinchu sino plazotapas quykusqaku regularizananpaq riki aw. Allin qharikunaraqchik chay interveniqkuna riki aw regularizaychaykamuy wawqichay nisparaq deqachaykunku riki aw. Chaynataq nichkan riki aw grifoyuqkuna kachkanmi kay kunan kamachikuy ley amam chay especulación de precios nisqanta ruwankichikchu. Chayqa llaqtamasinchiktam riki sasachakuyman churan subirachiptikichik mana choferllatachu sino lliw llaqtatamiki claro wawqillaykuna pallaykuna chaynapunimiki manam carroyuqllatachu afectan a veces niswanchik carroyuqllatachu afectan ñuqapa carroyuq kanchu manam afectasunki qamtapas porque paykuna wicharachin chay wicharichisqan qanmanñataqmiki pasajeta subirachinku preciom kachkan pasajeqa kaynañam nisunki mana chayllachu bultochaykitapas mastaña cobrasunki aparamusunki riki wasikiman feria nisqanqa utaq tindamanpas wasiki wasikiman llaqtaykiman combustible tantoña así que kayna subiramunñam llapa ima nispa wicharisqataña riki llaqtaykipipas rantikunqaku entonces afectakun lliwtam kay wawqillaykuna pallaykuna. Nirqanchiktaq kay kunamasmanta wawqillaykuna pallaykuna manachu nirqanchik kunamas qullqita cobrakusqa hinaspansi mana rindinchu cuentata 1200wansi localta alquilanku y hasta chuletadas, rifas chaykunatapas rurankuraqsi. Y justamente chay denuncia kachkarqa. Y kunan kuna más mana contestankunchu kay denunciamanta wawqillaykuna pallaykuna, porque kay denuncia es público ya. Mana contestakunchu kunankama, mana chayllachu. Astawanqa chay usuariokunatapas prohibieronse. Kaqay kaypi kachkan, buenas tardes, estimados familias usuarios de Kunamás. El equipo de trabajo Kunamás estamos coordinando para intervenciones frente al comunicado que todos ya conocen. Comunicado, digamos, no es comunicado, es una denuncia pública. Urachanman yapaykun. Pedirles por favor no realizar ninguna declaración a la prensa. Ama prensa willakunkichikchu imatapas willakurunkichik castigo, sanción. Warmaykitam hurqurusunchik chaykunamanta riki. Hurquruptinchikqa ya manañam ñuqayku atendisaykuñachu nisparaq wawqillaykuna pallaykuna amenazaykusqa chay usuariokunata mediante WhatsApp riki lliw comunicaykun lliw amenazaykun, así que kay Estado puni amenazan llaqta runata hinaptinqa imañam vidaqa wawqillaykuna pallaykuna. Estado kaykunataqa riki contestakuchkanmanchik manam chaynachu, kaynan pacham, arí kaychapichik pantaruniku allichaykusqakuñam kunanmantaqa, nimiki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa manaya chaytachu rurasqaku. Estado puni kayta ruran hinaptinqa imataman suyaswanchik chay delincuentekunamantaqa, chay estafadorkunamantaqa, chay llaqta waqachiqkunamantaqa, si autoridadninchikkuna puni kaynata waqachiwanchik. Amam prensa willakunkichu. Seguramente ña prensa riykunña riki directorninwan parlaq. Y seguramente directornin o responsable niykurqaña ya. Solicitamuya, señor periodista, ima temamantataq tapukuyta munanki hinaptin chay solicitachkanku rikaw. Kay temamanta, kay temamanta, porque ña ñuqa parlanim a diferentes autoridades, instituciones. Imamanta parlanapaqpas chay temachanta churaykuy, hinaspam mandaykunayki cartata jefeykuman. Jefeyku autorizamunqa hinaptinmi chay solicitasqallaykitam parlana kanqa. Manam huk temakunataqa parlasunchu. Así que sumaqta pinsaykuspa chay temachanta churaykamuy ñuqayku declarakunaykupaq nispam chay institucionkunaman kaymanta wakmantam rimaykuyta munanchik llaqtapaq llaqtapa yachayninpaq nispa nisqa contestakunku wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymi nichkani seguramente imaynam ñuqata niwarqa chaynachiki kunan kay tapuq riqkunatapas nimuchkan rikaw. Kay asuntomanta tapuyta munaykiku ya, ya, está bien, así que jefeta ya solicitakuychik. Ya, pichqa punchawmanta hinam kutirimunqa chay respuesta. Kutiykamuptinñachá yachasunchik hinatinña riki yaw tapukuynikichikta contestasunchik. Entonces semanantin chay demorakunqa rikaw. As vida wawqillaykuna pallaykuna chaynam pasakuchkay kuna más. Kuna más más que estafa. Chayñata riki wawqichallay panichallay apurawchallaman kay partita rimachaykusunchik. Noticias aunque ña horan ganaruanchikña kay noticias nacionales nisqanta, pero apurawllaman kay partitaqa mana más comentarios comentasunñachu. Kay tayta presidente José María Balcazar pay riki unquchkanman. Manas presidentenchik kunan palaciopichu tiyachkan, sino camapis camachakuykunsi nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Infección pulmonar usipi tarikuchkan. Usipi kaspaqa lluqsimunqa o manapas. Ña ña wawqillaykuna pallaykuna qayna wata kay José María Balcazarqa unqurqaña, incluso usiman yachayarqa qayna wata. Congresista kachkaspallaraq chaymanta recuperakuruspa riki lluqsiramun hinaspa hinalla chay pulmonchanwan kachkan. Hinaptin kunan kay invierno kay chiri chayamun seguramente palaciopi kaspa costapiqa nishutam rupakuchkan nin. Tenqa chay rupaypi riki chupitita, heladota, refrescota riki una colita helada chaykunata tomakachari antes kunkan kaqlla riki tiqu imakuykun. Hinaptin riki chay unquchkan wawqillaykuna pallaykuna. Así que incluso wakiq wiraquchakuna kaymanta rimaspa nichkanku ya chay José Mariaqa ripukunqañam, ya nos quedamos sin presidente nichkankuña. Amaya amaya chaynataqa riki maynataña chiqnispapas amaya chaynakunatañaqa. Machucha wañukunqapas pero chaypas pasakuchkanmaya. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq a ver kaychata rimachaykusunchik. A ver. Kay caso Hugo Bustíos, caso Urresti. Kay Corte Interamericana de Derechos Humanos wawqillaykuna pallaykuna niykaramunña imatam chay Tribunal Constitucional kay caso de derechos humanos chaykunata chaykunawan carcelpi kaqkunata pampachan. Kay Daniel Urrestita ahí mismo hurqumuychik nispam tribunal pone quykurun riki wawqillaykuna pallaykuna leyta. Atinmiki kay lluqsikaramun kay tayta Urresti. Ari kay Urresti kay Huantapi wañuchirqa kay periodista Hugo Bustíos nisqanta kay 1988 watapi chaymantamiki kay pasaq watakunallapi riki uchku wasiman apaykunku chayraq 30 wata kay proceso judicial nisqanmanta riki chayraq ayllukuna nichkaq chaqay al fin justiciata tariykunchik nispa pero kunanqa chaqay justicia chinkarun ayllukunapaq. Porque kay wiraquchaqa kachkan por graves crímenes a lesa humanidad. Chaymantam kay wiraquchaqa kachkan carcelpiqa manam chay kan riki asesinato o delito leve mana derechos humanosmanchu pertenecen manam chaywanchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay organismo internacional kay Tribunal Constitucional taña pinqamuchkanña ña riki hurquykamunña wawqillaykuna pallaykuna huk comunicadota riki. Allin wawqillaykuna pallaykuna kay instituciones internacionales kunapas pinqachimuchun ya kay mana allin wiraquchakunata. Chaynata riki mama Delia Espinosa nichkansi kay mama Delia Espinosa kunanqa chapa llapa chay ley pro crimen chaytañataqmiki qallakuykusunchik kay congresopi aprobasqan chay ley pro crimen chaytaq observayta nispa riki llapallan chay herramientas constitucionales nisqantam kaypi utilizaykusunchik hinaspam revisaykusunchik ley por ley. Porque chay ley pro crimen nisqan justamente kay sistema justicia nisqanta riki hachacharon pampaman churaron chaymi kay puro delincuenciallaña kakuchkan nispa nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay colegio abogadospa riki como paykuna abogado y paykunapa ukumantam riki lluqsin jueces, fiscales, entonces paykunapa kan atiynin wawqillaykuna pallaykuna chay partipaq riki. Así que hace bien mama Delia Espinosa nichkan leykunatam ñuqakunan desde kay colegiaturamanta pacha derechaykurusaq nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynañataq fiscal de la nación como ña Delia Espinosata harqurunkuña pasaypaqchata como fiscal de la nación. Y mana chayllachu, sino kaynatapas, kay tayta Pablo Sánchez igual, mama Delia Espinosa hina kayna derecho qhari riki kay Pablo Sánchez, kay iskayninta qarqurunku riki, allin qharikunata, allin kay Perú ninchik defendiqkunata riki, o sea, los menos corruptos, Hinaspam kunanqa riki, kay Junta Nacional Justicia niykaramunña manam fiscal supremoñachu Pablo Sánchez hinatinqa iskay lluqsirun suqta karqaku riki, qanchismi en realidad, pero suqtallaña karqaku. Kunanqa tawallaña quedarunku fiscales supremos. Y puro corruptos wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Kay huknin wiraquchata riki corrupto kasqanmanta hina junta punta Junta Nacional Justicia qarqururqa chayta kutiykachinku. ¿No? Kay Patricia Benavistapas hina Junta Nacional Justiciatami wischururqa fiscal de la Nación kachkaptin. Y paytapas kutiykachinku kay hina Junta Nacional, pero huk runakunañayá. Chay punta runakunatami kay Congreso riki tukuyta ruraspan qallarullan kay Junta Nacional Justiciamanta riki, paykuna allinllatam sayapachakuchkarqa. Y kunan kay actual Tomás Galvez es otro corrupto peor que kay mama Patricia Benavides. Kay huknin wiraquchataq riqsinichu, pero igual paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kunan tawanmanta nombranakunqaku. Allin negociaqninchik tiyachaykunqa riki, kimsa munachkan fiscal de la nación kay Dinal tayta Tomás Galvez kayta munan fiscal de la nación, quedayta munan. Mama Patricia Benavides paypas kaqllas fiscal de la nación nombrachikuyta munan. Karqaña, pero kaqlla nombrachikuyta munachkan. Pero kay huknin wiraqucha igual paypas nombrachikuyta munachkan. Imataya pinsanqaku, haykataya pinsanqaku, imata imaynataya ruranqaku kayta. Yachachkasunchiki, pero ña hamuchkanña nombramiento de nuevo fiscal de la nación. Ari kay enero killapiraqmi fiscal de la nacionta nombrayta munarqaku, pero ichaqa rimaykuna karqa hinatinmi tumpachata sayachaykusunchik nispa riki, tin como ña riki kay Junta Nacional Justicia sumaqtaña tiqupaykamun ama Delia Espinosa fiscal de la nación kutiykunanpaq, porque paytam nirqa kutiykunqam nispa riki. Pero como Congreso y kay llapa munaysapakuna fujimorismo riki puro corrupcionta munan hinaspa puro corruptota riki churanakuchkanku, así que ya se pudrió Fiscalía de la Nación wawqillaykuna pallaykuna, se pudrió. Total podridumbre alnerikuypaq kay Fiscalía de la Nación kachkan. Únicoqa Poder Judiciallañam tumpata sayapachakuchkan igual. Umanpas Junta Nacional Justicia, chayna Tribunal Constitucional otra pudredumbre. Defensoría del Pueblo otra pudredumbre ña ismurunña chay institucionkuna. Wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá kay musuq presidente yaykuq, pero 28 de juliopiraq yaw, faltanraq rikaw. Pay tiqupaykullanman leykunata allinta rikaw. Mana kayna sasachakuyta qhawananchikpaq ñuqanchikpim kay elección piq kaykunata qhawarinanchik wawqillaykuna pallaykuna. Bien, tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kachkanraq riki kay iskay rimaycha rikaw chayñata riki allinpaq wawqillaykuna pallaykuna kaqaya subcomisión de acusaciones constitucional del Congreso ña autorizaykunña kay denuncia constitucional kachun ñaya kay mama Dina Boluartepa y chaynataq chay Juan José Santibañezpaq kachun ñaya por caso Cofre. Así que ya primer proceso chusmi qallaykunqaña wawqillaykuna pallaykuna ya chay partichata paskachaykamusqakuña rikaw chaynachi poco a poco paskakunqa hinaptin riki kay investigación puririnqa riki wawqichalay panchalay. Chaynata riki tukupachananchikpaq ripuchakunanchikpaq Vladimiro Montesinos chaqaya qayna punchawmi riki kunan punchawchu kanpas. Ña riki chay juicio karunña porque qayninpi willarqaykichik kanqam juicio ñam sentencianqakuña nispa riki nam este fiscalmi mañachkan 35 wata, 35 watapaq 35 wata uchku wasipi tiyananpaqmi fiscal mañachkan ñan sentencia hamuchkanña nirqanchik kaqaya sentenciaykunkuña wawqillaykuna pallaykuna, pero mana 35 watachu sino 20 wata. Paysi chay carta bombawan wañurachisqa kay mama Melissa Alfarota. Pay karqa periodista ninku wawqillaykuna pallaykuna, payta chay sobre bomba o carta bomba chaywan riki wañurachinman kasqa, chaymanta miki pay como autor de sobre bomba o carta bomba uchku wasipi nariki kunan tiyakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Iskay sentencia kachkan, chay punta sentenciankuna chaywanqa ñam lluqsiramunanña karqa kunan wata, incluso chaqay kachkanña su partido partido PRI Montesinospami kasqa. Entonces incluso ña namiki qayna wataraq nimuchkarakuña Montesinos partidunta ruwakuchkanñam lluqsiykamuspaqa noviembre o diciembre killapim lluqsiykamunqa hinaspam ya campañamanña campañataña qallakuykunqa nispam ñam incluso propagandapas qallachkarqaña. Montesinos presidente wakinñataqmi Montesinos congresista nispa ñam publicachkarakuña. Hinachkaptinmi antes chay huk sentencia kaykurun chaywanmi chay sosegaron riki. Y kunanqa maschata teqopachaykunqa huk sentenciawan, entonces iskay sentenciaraq kachkan, chay punta sentenciankunataqa cumplirusqaña miku wawqillaykuna pallaykuna. Qayna wata noviembre killapim lluqsikamunanña karqa, pero chaqayrikaw chay afectasqakunapa favorninpaq wawqillaykuna pallaykuna afectasqakunapa favorninpaq kaqllariki hinalla uchku wasipi tiyakunqa. Chay partido político PRI chaypas chinkanqama kunan wata wawqillaykuna, kunan wata chinkanqa. Ya son ya 9:19, mamallay mama horata pasarusqanchik nishuchata, pero igual imananchu qaykananchu kaypi willanakuchkanchik riki willakuykunata riki yachasqanchik hina Andahuaylasta riki kunan nishuta riki sachakuyman churarullasqa riki chaypim demorachaykullanchik chaymi riki willakuykuna qiparin. Pero igual tukurunchik wawqillaykuna pallaykuna paqarinkama tutamantakama paqarin tutamanta revista semanal rimarininchik resumen semanal kay guerramanta riki wawqillaykuna pallaykuna guerra Irán Israel. Ripukullani. Tukuykuña rimarininchik, rimarininchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimari.